Chyoi pra ban sa ai laban jahpawt manap rai nga u ga law. Tsawra ai Bethela buga hpung kanu kawa ni hte rau, anhte a online mungga lamang hta Karai Kasang a mungga hpe rau jawm n-gun atsam la lu na, ahkying aten hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Dai hpawt anhte arau myit mang na matu, lata da ai mungga a chyum daw hpe hti na re. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 6 kaw na 7 du hkra. Hpa lam hta mung, myit hkrum ru, hkrum sang myit, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi, chye chyang ai nyan hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Yesu Hkristu hta e bau sin na ra ai. Ndai chyum daw hpe mahta nna, ru sang kata na makam, Faith in Time of Trouble ngu ai ga baw hte anhte jawm n-gun atsam jawm la ga, ngu na ga saw mayu hku re. Hti mat wa sai, ndai Chyum laika gaw, kasa Pawlu Hpilipi hpung masha ni hpe n-gun atsam jaw ai ten re. Gara zawn e ten hta i nga jang, shi nan htawng kata rawng nga ai ten hta, shi gaw de tawn da ai Hpilipi hpung masha ni a tsawra myit kumhpa hpe shi hkam la lu ai majaw, ndai hkam la lu ai chyeju hpe mung chyeju dum let, ndai Hpilipi hpung masha ni hkrum kadut nga ai mayam mahkak, jam jau jam hkau ten hta rai timung, shanhte a makam hpe matut nna, ngang ngang kang kang hkawm sa na matu, kasa Pawlu n-gun jaw ai lam re hpe mu lu hku re ai. Dai ni ya anhte na makau grup yin a ahkying aten hpe yu ten hta, lai wa sai March shata 15 ten kaw na, anhte hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli gaw, masha yawng hpe kap bra, chyam bra wa ai ana zinli re ngu na ndau ngut ai hpang, ya dai ni May shata hpang shatum bat aten du ai ten du hkra re yang, anhte shata lahkawng ram nta kaw nga re na, ndai ana zinli n chyam bra na matu sadi sahka de nga lai wa sai aten ni rai nga ai. Ya ndai aten hta gaw, ndai ana zinli hpe makoi na nga taw ai n mai sai. Ndai ana zinli hpe hkrit na, makoi na nga taw na aten n rai sai sha, ndai ana zinli hte arau, gara hku asak hkrung hkawm sa na, gara hku na matut na, ndai ana zinli nga taw rai timung, shani shagu na hkaw law ra magam bungli ni hpe galaw hkawm sa na ngu ai lam hpe myit mang wa ra sai aten re ngu na mungdan law law mung, ndai lam hpe ndau let hkawm sa nga aten re. Ndai zawn re ahkying ten hta rai tim, kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang a mungga hta mung matut na ngang ngang kang kang manoi let hkawm sa na matu ahkyak nga ai lam re ngu hpe, ndai Chyum daw hku na myit mang sa wa ga. Chyum laika hpe yu ai ten hta, shinggyim masha ni hta ru sang ai hkrum ai lam mali hku na hkrum kadut chye ai hpe mu lu hku re. Langai gaw shingra tara a majaw byin hkrum hkra ai ru sang hkrum ai lam re ai. Lahkawng gaw shinggyim masha shada da sat hkat ai, nat hkat ai, majan nhpan a majaw byin hkrum hkra ai ru sang ai lam re hpe mu lu ai. Masum gaw kamsham ai Hkristan re majaw hkrum hkra ai ru sang ai lam re hpe mu lu ai. Mali gaw tinang a yubak a majaw tinang nan hkrum sha ai ru sang ai lam re ngu na ndai mali hpe mu lu hku re. Gara zawn re ai ru sang ai lam hkrum ai rai timung, ahkyak ai gaw, hpa baw hkrum hkra nga ai ngu ai gaw n ahkyak ai sha, hkrum hkra nga ai hpe gara hku matai htang ai, gara hku respond galaw ai, gara hku matut na asak hkrung ai ngu ai gaw, grau ahkrak nga ai ngu hpe, laika ka sara ni hku na tsun da hpe mu lu hku re ai. Mun na ga si, makam ngu ai hpe bai lachyum hpyan yu ai ten hta, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11, kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw, myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai hte, grai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Kalang mi mare masha ni law law wa mare hta hka marang n lu ai majaw, shanhte ni marang htu na matu, mare masha ni yawng hkra ndai mare ka-ang kaw akyu hpyi na matu saw shaga ai ten rai nga ai. Ndai ten hta mare masha ni yawng wa ndai mare san da shara hta sa re na, shanhte akyu hpyi ai. Ndai zawn akyu hpyi sa ten hta, shabrang ma langai sha, jawng lang di na sa ai. Ndai makam gaw fig ngu ai makam re ngu hpe mu lu hku re ai. Kawa langai mi, kasha hpe ntsa de pawn re na, kasha hpe shalu ai ten hta, kasha gaw n hkrit ai sha, kawa hpe mani dan ai. Shi npu de hkrat na mung n hkrit ai, hpa majaw ta i, shi kawa shi hpe pawn la na re ngu hpe shi atsawm sha kam ai re majaw gaw, kasha gaw n hkrit ai. Ndai zawn re ai makam hpe gaw, trust ngu ai kam hpa ai myit ngu hpe mu lu ai re. Shani shagu na sakhkrung hkawm sa lam hta anhte yup kaleng hkring sa wa ai. Yup wa ai ten hta rai timung, jahpawt hkying galoi ten rawt na ngu ai hpe, anhte a hpung ni hta, anhte a alam ni hta galaw let yup ai re. Kaja nga jang gaw, hpawt de hpa baw byin na n chye ai, hpawt de naw lu rawt na i, n lu rawt na i, n chye ai. Rai timung, myit mada ai myit hte anhte alam galaw let yup ai, ndai makam gaw myit mada ai ngu ai hope re ai hpe mu lu hku re. Rai na, langai gaw, anhte a shinggyim masha ni shada da, mayaw htinggaw de na mungkan ga ntsa hta nga pra ai, kashu kasha shangai shaprat ai. Mungkan ga gaw tsin-yam tsindam hkrum ai ten ni sha re ai. Mungkan ga gaw grai ru sang ai hte hkrum ai mungkan ga re ngu chye nga ninglen mung, mayaw htinggaw de ai, kashu kasha shangai shaprat ai ngu ai gaw, ndai gaw tsawra myit a majaw re ngu hpe mu lu re. Ndai makam ngu ai tsun ai ten hta, mayat tsun mat wa ai, myit mada ai ngu ai, kam hpa ai ngu ai, kamsham ai ngu ai, ndai lam ni mahkra gaw makam ngu ai hta lawm nga ai re ngu hpe mu lu hku re. Kasa Pawlu mung anhte hpe n-gun jaw ai chyum daw hta, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum sang ai sha, lam shagu hta Karai Kasang hpe kyu hpyi tawngban ai hte shakawn kungdawn let nga na matu n-gun jaw da hpe mu lu hku re. Rai jang, anhte nang kaw galaw ra lam lahkawng hpe mu lu ai. Dai gaw, akyu hpyi na hte shakawn kungdawn ra na re hpe mu lu hku re. Rai yang gaw, anhte gara zawn re makam masham hte anhte akyu hpyi na ta? Gara zawn re ai chyeju shakawn na myit masin hte Karai Kasang hpe chyeju shakawn na ta ngu hpe wa yu ga. Langai hku na, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang lam woi ai asak hkrung hkawm sa lam hta n shut n shai tup hkrak hkawm sa nga ai, ngu ai hpe kamsham ra na hku re. Our life is going exactly the way God planned. Anhte hkawm sa nga ai asak hkrung hkawm sa lam, gara de hkawm sa nga ai, gara hku hkawm sa nga ai, hpa majaw hkawm sa nga ai, hpa majaw hkam sha nga ai, hpa majaw ndai hku byin hkrum hkra nga ai, gara hku na asak hkrung hkawm sa nga ai ngu ai hpe asan sha myit mu myit hkut chye ai, hpa majaw ta? Anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw Karai Kasang a bausin ai, Karai Kasang a makawp maga ai, Karai Kasang a lam woi ai npu hta tup hkrak n shut n shai, anhte a asak hkrung hkawm sa lam rai nga ai, ngu na myit mu myit hkut ai asak hkrung hkawm sa lam re ai hpe mu lu hku re ai. Yawhan 14:6 hta mung, Yesu gaw, "Ngai gaw lam re ai, tengman ai lam hte asak mung ngai re ai," ngu na n-gun atsam jaw da ai lam re ai hpe mu lu hku re. Kalang mi, ndai Yangon ga hta ndai jawng lung re na, tinang a buga de bai wa na matu hkyen nga ai la kasha langai mi, shi wa na hkyen ai ten hta, shi sa ai nawku jawng a hpung-up sara hpe wa shakram let tsun ai, "Sara, nye a prat hta ngai ya ndai ten kaw na, kadai hpe mung n kam kam sai, kadai hpe mung kam na zawn n nga mat sai, i hpa majaw ta, shi tsawra ai sumsaw mung shi hpe tawn da ai, shi a manaw manang ni mung shi hpe kabai tawn da ai, shi yak hkak ai ten hta yawng hpe, shi grai myit mada na shi kam hpa rai timung, shi hpe kabai tawn da ten hta, shi ndai zawn re, ngai ndai zawn re ten hta, kadai hpe n kam kam sai, kadai hpe n kam kam na zawn nga mat sai, Yesu hpe mung nawku na zawn n nga sai," ngu na hpung sara hpe wa tsun ai. Dai shaloi sara wa shi hpe hpa baw bai tsun ai ta nga jang, "Nang ya na mare buga de hpa baw de wa na rai, nbungli hte wa na re. Rai yang, dai nbungli lamat hpe gara hku mari na rai, i shawng nnan ngai hpung set yu na re, i nbungli pa hpe, nbungli dut ai hpe hpung set yu na re. Dai ngut ai taxi hte jawn di na nbungli hte ngai wa na re," ngu tsun ai da. Rai yang, hpung sara gaw shi hpe ga bat ga san san ai. "Rai jang, nang na lamat dut ya na wa hpe nang chye ai i? N chye ai," nga i. "Rai jang, nang taxi hte nbungli pa sa na, nang hpe gawt sa wa na wa hpe nang chye ai i? N chye ai. Rai jang, nang hpe nbungli hte gawt sa wa na hpe nang chye ai i? N chye ai," nga tsun ai. Na shi gai i, hpa majaw san ai re, shabrang wa gaw mau ai. Dai hta sara gaw bai tsun ai, "Nang kalang ba n chye ai, n mu ga ai, lamat dut ai wa hpe ba nang kam ai. I, nang kalang mung n hkrum yu ai taxi driver, nang hpe wa sa na wa hpe mung nang kam ai. Nang hpe na buga de bai woi wa na, nbungli gawt ai wa, na a asak hpe ba naw nang ap di na kam ai, kam ai zawn, kam ai ngu gaw, nang hta makam masham ngu ai naw nga ai, ngu na shi hpe tsun ai. Makam masham hta lahkawng sha nga ai, ngu na mung bai tsun ai da. Hpa rai ta nga jang, kam mai ai makam masham hte n kam mai ai makam masham lahkawng sha nga ai, ngu na shi hpe tsun dan ai re. I nang ndai zawn re, nang n hkrum ga ai, n chye ai, na a n chye wa hpe na a asak pa naw ap hka re na nang kam ai rai jang, na a matu i wudang hta si hkam sai, bai hkungrawt nna, ya dai ni nang hpe shani shagu bau sin nga ai Karai Kasang hpe nang kamsham na ngu gaw, grau mai nga ai, n mai i ngu na shi hpe bai san ai. Nang langai sha n re ai, lai wa sai shaning 2000 ning aten kaw na, kamsham ai ni yawng gaw, shanhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe Yesu Hkristu hta ap nawng let, asak hkrung hkawm sa lai wa sai re ai. Ndai zawn re ai, shaning 2000 ning aten hta na kamsham ai ni mahkra gaw, ndai makam masham ngu ai hta gawde let, buga bungli hpe ya du hkra gawde na makam hpe matut na ginlen nga ai, makam hta hkawm sa nga ai lam re ngu na shi hpe bai tsun dan ai hku re ai. Dai re majaw, i anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta ndai makam masham n nga wa ten hta, anhte a galu kaba na lam, anhte a awng dang na lam, anhte a myit mada lam ni hpe jahten sharun ai lam ni byin chye wa ai. Asak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang a lata hta 100% rai nga ai. Karai Kasang lam woi ai hta, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw tup hkrak rai taw nga ai. Hpa majaw byin ai, hpa byin taw nga ngu gaw, Karai Kasang a bausin makawp maga ai npu hta anhte rai nga ai ngu ai hpe, anhte ga lahtum n shut, kam hpa let, makam hpe, ndai zawn re Karai Kasang a hpang de kalang mi bai ap nawng let, anhte akyu hpyi ra na re ngu hpe mu lu ai hku re. Lahkawng hku na, kasa Pawlu gaw, shakawn kungdawn mu, i, shakawn kungdawn mu, hpa majaw ta nga jang, Karai Kasang gaw yurak rut sang ai kata hta na, anhte hpe galu kaba shagun mayu hku re ai. God want us to grow up in trouble. Jam jau jam kau hta na galu kaba rawt jat wa shangun mayu ai ten re. Ga malai langai nga ai, nang marang htu na matu akyu hpyi ai rai jang, nang hkumpup hkumpa hkrum na ngu hpe mung, nang myit kalang ta myit tawn da u, nga tsun ai re. Anhte Hkristan langai tai wa sai re majaw gaw, ru yak ngu ai gaw, hkrum nan hkrum na re ngu hpe mung anhte kalang mai myit da hku re ai. Ga shadawn, Yoba laika hta yu jang, i, anhte asan sha mu lu hku re, hpa majaw Yoba tsin yang hkrum ai re ai ta? I, shi Karai Kasang gaw shi a masha re ngu hpe shi sakse madun mayu ai majaw re ai. Yoba a tsin yam i, nsa sa la na ten pyi n nga hkra, shi yurak jam jau hkrum ai. Rai timung, Yoba hpang shadang hpa baw tsun ai ta? Dai lam mahkra hkrum timung, Karai Kasang hpe n shut ai, Karai Kasang hpe mara mung n shagun ai sha nga nga ai Yoba re hpe mu lu hku re ai. Karai Kasang hpe anhte ru sang kata hta shakawn kungdawn ai, hpa majaw ta? Karai Kasang myit pyaw yang she, anhte hta chyeju hkam la lu na re. Kanu kawa ni myit pyaw yang she, kashu kasha ni chyeju hkam la lu ai zawn, Karai Kasang myit pyaw a, myit pyaw hka galaw yang she, anhte a ntsa hta mung Karai Kasang a chyeju ni anhte hkam la lu na re hpe mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw anhte a makam masham hpe i, agung alau n hkrum shi ai makam hpe shi n ra ai, agum alau kata hta na hkrung grin nga ai makam hpe ra ai Karai Kasang re ai. Ru yak tsin yam n hkrum hkra shi ai makam hpe shi n ra ai, ru yak tsin yam kata hta na hkam jan lu ai makam hpe ra sharawng ai Karai Kasang re hpe mu lu hku re. Tanintharyi dai hta e ndai Nargis ngu ai mungdai byin ai ten hta, ndai Hkristan mahkawn hkawn shangwi shapyaw ai, lan shabran ai, kyu hpyi ya ai hpung ni gaw sa ai da, dai ten hta, shanhte mahkawn hkawn dan ai ten hta e, numsha langai mi mung nga taw ai. Dai numsha gaw e, shi hpa mung, palawng mung, langai, bawng byi langai sha nga masai e, shi hta, shi a kanu kawa ni, makyin jinghku ni, dum nta ni, mahkra hka kaw lawm mat e, yawng si htum na, shi langai hkrai sha nga madaw ten re. Rai timung e, shi ndai mahkawn hkawn ai ni hpe yu yang, shi grai ra ai, i, mahkawn ninghkring langai lawm taw ai. Dai majaw shi grai kabu ai, i, grai kabu na shi grai mani na madat, i, mahkawn hkawn, rai na ngut mat ai ten hta shi wa shakram lu ai da. Rai tim, mahkawn hkawn ai wa gaw da, dai ma kasha tsun dat ai ga si langai a majaw shi grai hkam sha mat ai. Dai gaw hpa baw ga si i nga jang, nang hpe i ngai grai mu mayu ai asu daw nang re, ya nang hpe ya masha nan mu lu ai majaw, ngai grai kabu ai yaw, i grai ma pyaw ai. Dai majaw, hpang kalang Nargis bai byin ai ten hta mung, naw sa wa rit yaw, ngu na tsun dat ai da. Dai ten hta e, grai shi mung grai hkam sha, Ndai ma kasha a makam i, ndai ma kasha a makam zawn, anhte a Hkristan makam hta mung, anhte ni a Yesu Hkristu hpe myit mada ai, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe myit mada ai wa gaw, gade lang ru rya hkrum timung, hkam jan lu nga ai. Ndai gaw anhte ni ndai zawn hkam jan let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn let, anhte a wenyi sak hkrung hkawm sa lam hta hpe mung matut nna, ya, galu kaba hkra, anhte shaman shagrang nna, galu kaba hkra, sak hkrung hkawm sa na matu ahkaw ahkang re ai, dai majaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ra re ngu hpe mu lu hku re. Ga hpung dinghku na, kasa Pawlu gaw Hpilipi masha ni hpe ndai chyum daw hte n-gun atsam jaw ai zawn, dai ni anhte hpung masha ni hpe mung matut na n-gun jaw nga ai lam re ai. Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di lu ai wa re ngu hpe, anhte kamsham ai myit hte akyu ara hpyi let, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hpe Karai Kasang hta kalang mi bai ap nawng let akyu hpyi ga. Ru sang ai mahkra gaw, anhte a makam hpe rawt jat shangun wa ai lam re ngu hpe myit dum let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ga. Dai hku re jang, anhte a myit masin hte myit mang ai lam mahkra hpe Karai Kasang gaw bau sin na ra ai, anhte a myit masin hpe simsa ai lam jaw ya na re ngu na ga sadi gaw, ndai mungga hpe anhte hkan nang hkan sa ai ten ni yawng hkam la lu na, chyeju re ngu hpe anhte myit mang sumru let, Karai Kasang mungga hpe ndai ram wa mi htawn tsun shalai lam re, Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga law. Anhte akyu hpyi la ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bausin lanu lahku chyeju jaw ya n chyin ai, hpanda Madu, sang Madu Wa Karai Kasang e, dai ni na ngwipyaw ban sa ai laban nhtoi de bai du hkap lu ga ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ga ai law. Mungkan ting kap ra nga ai ndai ana zinli kaba a majaw, nawku htingnu hta anhte Madu hpe wu wu di di n nawku lu ga ai. Anhte shada rau n hkrum lu ai ladaw ni tsawmra mi na wa sai. Rai timung, Madu a bausin ai makawp maga lanu lahku ai chyeju hta, langai hte langai, shim lum ai hku tinang dum nta hta nga let, ndai ana zinli kaw na koi yen lu na ahkaw ahkang chyeju jaw ya majaw, chyeju dum nga ga ai law. Dai ni na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta mung, ganghkau shiga hku htinglet let, Madu hpe rau nawku daw jau lu na ahkaw ahkang, nang Madu kaw na chyeju akyu ara jawm hpyi nem la lu na ahkaw ahkang hkam la lu ga ai majaw mung, chyeju dum ai. Anhte a n hkum n tsup ai, ra rawng gawng kya ai, shahpyit tawt ai yubak mara ni hpe raw dat nyeng seng kau ya nhtawm, anhte a myit mang ai, asak hkrung ai, galaw hkawm sa lam magup hta Madu matut nna makawp maga lanu lahku myit, lam woi myit, lam madun myit. Anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai. Shinggan de n lu hkawm n lu sa rai timung, tinang a dum nta kaw sha shanu nga let rai timung, Madu hpe hkying dan ladaw shagu myit dum let, akyu jawm hpyi la lu na, Madu a mying ningsang hpung shingkang hpe jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang ahkying aten anhte hkam la lu ai majaw, chyeju dum nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu a makawp maga ai chyeju, lanu lahku ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Anhte a buga, anhte a ginra, anhte shara de, ndai hkrit hpa ana zinli, n du, n pru ai majaw mung, chyeju dum nga ga ai. Ndai ana zinli a jahkrit shama ai kaw nna, anhte hkumhkra nnan mung, anhte myit masin nsak hkrung lam mahkra mung, lawt lu na ahkaw ahkang chyeju, Karai Kasang Wa shaman ya myit ga. Lawan hkoi san mat wa nhtawm, anhte yawng wang lu wang lang hkawm sa lu let, Madu hpe mung myit du myit dik ai hku, nawku daw jau lu na ahkaw ahkang chyeju, anhte hpe matut nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe bausin makawp maga lanu lahku, lam woi chyeju jaw myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ning rai nna, shinggan de n du hkawm n du sa, ja gumhpraw sutgan, tam bram hkawm sa na ahkaw ahkang n lu re ai majaw, yak hkak ai, kyin dut ai lam anhte hta law wa ai, dumhprut dumhprat re ai lam ni anhte hta law wa ai rai timung, Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hpe lani hte lani hkam la let tawt lai lu ai majaw mung chyeju dum ga ai law. Matut na mung Madu a matsan dum lanawng lakawn ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, anhte hkam la lu u ga. ndai tsinyam tsindam kata hta grau na Madu a mauhpa chyeju hpung shingkang hpe mu lu, shakawn shagrau lu na hkaw hkang chyeju, anhte hpe kahtap nna shaman ya myit, Wa kaw akyu ara hpyi nem ga ai. Dai ni mungkan ting hta ndai ana kap ra nga ai hpunau ni law law re, langai hte langai mai tsai san pra hkam kaja wa lu mu ga mung akyu hpyi myit dum ai. Ning re ai ana kap nga ai ni hpe e ACC gaw lajang yang nga ai sara sarama ni langai hte langai hpe mung, Madu makawp maga rit, shaman ya rit. Nkau mi ndai ana ni kap bra nna tinang a asak ap kau hkra, ning rai tsi gaw lajang ai lam hta gun hpai daw jau lai wa masai. Shanhte hpe mung chyeju dum shakawn shagrau ga ai. Ya mung, ning rai ai tsi gaw lajang yang ai sara sarama ni a ntsa e Madu makawp maga ya myit ga, Madu lanu lahku chyeju jaw ya myit ga. Shanhte n tsi n gawn lajang ya yang mung, ndai ana mai tsai lu na lam n nga majaw, shanhte mung tinang a asak hpe pyi ap hkra, ndai magam hta shakut shaja nga ma ai. Langai hte langai hpe Madu makawp maga ya myit. Wa Karai Kasang e, dai ni, ndai ana zinli hpe lawan tsi shamyit kau lu na, tsi mawan tam sawk nga ai hpunau ni hpe mung Madu atsam chyeju jaw myit. Makawp maga lu na tsi mung, ndai ni hpe e sat shamyit kau lu na tsi mawan mung lawan wan tam sawk shapraw lu na ahkaw ahkang chyeju, shanhte a ntsa e Madu shaman ya myit ga. Ning re ai tsi mawan lu la yang she, masha ni a karum ningtum ai hte anhte mung ndai ana zinli tsinyam kaw na lawt lu na re ai majaw, Wa Karai Kasang e, Madu a matsan dum ai chyeju ning re ai tsi mawan tam ram nga ni a ntsa e mung, hkam la lu mu ga, Madu shanhte hpe atsam chyeju jaw ya myit. Dai ni anhte buga, anhte ginra hta sumtsaw sumtsan de na du wa ai ni a marang e mung ndai ana gaw, ya grau kap bra wa ai zawn re hpe mung anhte mu lu na, anhte hta e hkrit gari ai myit rawng ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte buga, anhte ginra de, ndai ana zinli n du n pru u ga, Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit. Ya ma ni jawng hpaw ten rai sai, rai timung, jawng lung na ahkang garai n lu. Hpawt ni hpawt din, jawng ni hpaw wa ai ten ladaw hta mung, ndai ana zinli anhte kaw n kap n hkra u ga matu, langai hte langai hpe Madu bawk sin makawp maga lanu lahku nna, lam madun la myit. Langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung, jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law, Madu, lam madun la myit. Lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai, grau htum ngwi pyaw ai chyeju mung, matut nna hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ning rai nna anhte yawng wang lu wang lang bai pru hkawm lu ai aten ladaw hta, langai hte langai myit mang ai hkawm sa ai tsun shaga galaw ai bungli lam shagu hta, ngwi pyaw ai kabu gara awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, ya ndai ana zinli garai n hkoi yang, lanam tsindam ten ladaw du shang wa nga sai. Ndai lanam tsindam ten ladaw hta machyi makaw ali awaw ana ahkya, anhte grai hkrum hkra loi ai re. Wa Karai Kasang e, ning re ai tsinyam tsindam, machyi makaw ali awaw ana ahkya kaw na mung Madu anhte hpe makawp maga la myit law. Lanam tsindam ten ladaw hta, iwan hkauhting hkauna magam bungli ni hpe galaw shachyen shaja, nli nai li jahkrat ai ten ladaw hta rai timung, Madu anhte hpe lam madun nna, ngwipyaw kabu gara hte ja kat ai nli jahkrat nna, dan la shu la lu ai aten ladaw du hkra, htuk manu ai du hkra ladaw ni anhte hpe shabyin ya myit. Lam shagu hta Madu bau sin makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Anhte buga hpung kata hta aten galu, yup ra, bunghkum machyu shingnu let machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni nga ai, shanhte hta mung ndai ana zinli n du n pru u ga, yawng gaw hkam jan lu na atsam chyeju hkam la let, ndai tsinyam tsindam kata kaw na anhte hpe lawt lu na ahkaw ahkang Karai Kasang Wa shaman ya myit. Lam shagu hta mung Madu bau sin makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Dai ni na chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta mung, Madu hpe myit du myit dik ai hku nawku daw jau lu na, ahkaw ahkang mung shaman ya let du na ten ladaw ni hta, wu wu di di kabu gara Madu a mying ningsang hpung shingkang hpe jawm shakawn shagrau lu na ahkaw ahkang chyeju lam ni mung, anhte hpe matut nna hpaw ya rit. Madu anhte hpe matut nna makawp maga lanu lahku lam woi let, Anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tutnawng bau sin lanu lahku chyeju jaw ya n chyen ai Madu Yesu mying ningsang hta, chyeju shakawn let kyu ara hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwipyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu ramwa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan hpajang tawn da nhtawm ra n rawng ai chyeju tutnawng hte hpe jaw ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, Madu hpe rau sha nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni anhte langai hte langai ntsa ai mung, langai hte langai a myit mang galaw hkawm sa ai magam amu lam mahkra ntsa ai mung, ndai buga hpung masha ji nban yawng a ntsa ai mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htani na prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law, chyeju kaba sai.